Ngayan, watch out, mga kapinas. Today, September 27, 2025. Iroy san bungto san Laoang. Barangay Night, Laoang, Northern Samar. Ongchuan. Pag nauli ini sa balay, mao ini an gobernador. Kasama ko yung tropa ko. Maupay nga gab-i sa iyo. Si, ano, Mark Pinca, ayan. Dako an akon kalipay nga nagkirigta utro kit, no? Medyo busy si Governor Harris niyan. Actually, mao ak na-late kay, Kagawad Gibi, ayun, no? Tikang ak sa San Vicente. San Vicente. Kay mao gud an naurawhan sini nga inagi nga Bagyo Opong. Oh, of course, no, Kagawad Tumagingking, acknowledge ko na liwat an aton Kura Paroko, Reverend Father Tobias Erinco. Siguro, Kagawad Ronel, ini. Pasalamatan ta an aton Makagarahom nga may, nga waray gud kit didi kaurawhi san aton ini nga inagi nga bagyo nga Adi kami niyan. Adi kami niyan sa Barangay Night. Barangay Baybay, adi kami Trirok. Adi. Labi na an isla sa September 27, 2025. Ura gud natamaan nga tanan nga bablay haros dapa gud. Sanglit naghatag kita an provincial government of Northern Samar. Adi, daramo kami nga barangay, adi kami, Trirok kami dinhi sa assistance. Laoang 1, Plaza Rizal, Laoang, Northern Samar. Ubos gud hasta mga atok, para mga bubong, pinampalit gud, ngan an kanra liwat mga sarakyan, mga dagko, mga Isuzu, ginparada nira sin kauna nira, mao an pinaka-safe nga lugar. Pero halos Salamat kay Señor San Miguel nga diri niyan mauran. Salamat nga mahuraw. Adi kami, Trirok niyan. Bisan panahon. Salamat. So, at least, no, sa bug-os nga 24 An ganap didi sa Laoang, Northern Samar, Barangay Night. Trirok sa mga barangay. San 56. Barangay San Laoang. Ngan parte man liwat dihan sa aton yana, bago pa Barangay Night. Medyo na-touch la ako siton nga ako naimdan, no? Almost exact opposite. Salamat, Señor San Miguel, kay didto an kanra mga kahimo, syempre, problemado. Diri mauran niyan, adi. Maupay namo, Trirok. Dikan mapasada kadi sa second district, nagrarayhak, naglilipay, no? Bago ko lipay kami niyan, kakuri mag-manage, no? Si makita mo an usa nga parte sa imo lalawigan nga may problema, no? Tapos dihan sa ato. But anyway, kay bago pa planado man ini niyo nga iyo Barangay Night. Actually, na-postpone na ngani ini kay tungod siton nga bagyo. Pero ako la siguro ipapaabot sa iyo an akon pagpasalamat, no? Sa iyo suporta sa aton local government unit, of course, sa pamumuno sa aton mayora, Mayor Charlene, nga permanente gud ginsusugad niya sa kinahanglan gud niya mabag-o an sistema nato dihan, an ginhagad-an, bago pa an kuri kuno, Aris, an mga tawo kuno an diri nagbabag-o. Tama ba iton? Ta, wara nagtingog. Bago pa bisan nano nga karuyag sa naton mga local government officials, pagpag-ohon, kinahanglan apikam siton. Ayaw niyo paglaumi la an aton mga opisyales, an aton barangay officials. Kinahanglan kada tagsa-tagsa sa ato magbag-o liwat, no? Kay makuri, maaram ak, nakikita naman niyo an aton kabutangan, no? Bisan kon nano karuyag sa naton mga nanunungkulan sa gobyerno, pag diri suportado niyo, diri ta iton mahinanabo. Bisan pa ko bagaw pa, kada semana magbag-o kit mayor, pero kon kamo an iya aton mga nahigad-an, diri nato bag-ohon, diri talaga kit mababag-o. So, ini an ako la is number one, disiplina. Mao iton an danay agsom, wara sa ato an disiplina. Na dapat diri na gad unta kit pagbinantayan kay mga arom na kit. Ano? So, buligi na la naton an aton local government unit kay ini, asahan niyo, no, nga komo iyo yana gobernador, dako an akon mahibubulig sini yana nga aton yana nakikita nga political stability dihan sa naton lalawigan. Ngan, utrohon ko an aton mga barangay officials, ayaw nato pagpabay-i gihapon an aton SGLGB, no, bisan kon may la kit regional assessment, kinahanglan padayon an aton pagburublig, no, na makukuha nato iton. Kon nakaya san iba nga mga barangay, adton mga waray pa makakuha san SGLGB, no, nakikita ko kakayanan ito niyo. Ngan parte man liwat san aton mga request nga mga proyekto san aton mga kapitan. Alsa daw sa kamot an may pa mga pending. David, si David. Wala gud si Jesse, may Peace out.